الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал. ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу, ХӀумайд апандиясул, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго, гьесул хӀакъалъулъ, устарзабазул хӀакъалъулъ хъвараб назмуялда гьадинал рагӀаби абулеб буго. Бегье квер ягӀсуби ккун вугин гӀодов, кведир бакьулъ рачел чара бугин хун, чияда бицине рес гьечӀеб унтулъ унго телевищ дун, ХӀумайд афанди, абун абулеб буго СагӀид афандияс. Гьединго, къаддасаллагьу асрарагьум, цо кагъат буго, ягӀсубияв туснахъалда вугеб мехалъ ХӀумайд афандияс хъварабха гӀараб мацӀалъ. Гьелъул магӀна гьадинаб магӀна буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Дица Аллагьасе рецц гьабула, жиндасан рецц байбихьарав, жинде махлукъаталъул реццги буссунев, дица салат-салам битӀула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги халкъ ритӀухълъиялде тӀобитӀулев. Нижеца Аллагьасда гьарула тавфикъги, Аллагьасул битӀараб нухда чӀейги киналги диналъул вацазе. Гьаб буго 38-абилеб, 39-абилеб соналъ хъвараб кагъатха. Цинги дица салам битӀула дир берзул канлъилъун вугев, дир бихьиялъул нурлъун вугев, Аллагьасул нухда вугев дир вацасде, дун Аллагьасдаги тӀовитӀулев ГӀасаса МухӀаммадиде. Цинги дуца дихъе кагътил мухъал хъван ритӀиялдалъун дир рекӀее рагьи гӀатӀилъи лъугьана. Дур хитӀаб рагӀиялдалъун цоги чияс бицананиги, рекӀел къабз тӀаса ана. Амма дуда дандчӀвайилан абуни, гьеб дир бищун тӀадегӀанаб анищ буго. Дир рагӀа-ракьанде щвараб хьулги буго. Нижер хӀал дуца цӀехани, ниж гьаб сагӀаталда сахлъиялда руго, нижер яс хутӀизегӀан, гьейги сахлъиялде хьул буго. Гьелъие дугӀа гьабизе гьарулеб буго дуда. Амма дуниялияб ишилан абуни, хис-хисун иргаялда тӀаде бачӀунеб буго, ниж Аллагьасукьа нечолеб куцалъ, нигӀмат жинца кьолев Аллагьги кӀочон тун, гьес кьурал нигӀматазде машгъуллъиялъулъ руго, ниж Аллагьасукьа нечезе ккун. Дудеги дир хьул буго, дидехун балагьи гьечӀого, тӀубан дуца дун рехун теларин абун. КигӀан дун нуж гӀадинал чагӀаз кӀочон тезе рекъаразасан вугониги, хириял чагӀазул гӀадат тӀаса лъугьин бугелъул, нужер хӀал лъазабиги дир кагътил мурад буго. Гьедин абун хъвалеб буго ХӀумайд афандияс, къуддиса сирругьум, Дибирасул МухӀаммадихъе кагъаталда. Цоги цӀакъ берцинго хъвараб назму буго кӀудияв мурид, ХӀасан афандиясул мурид, Дибирасул МухӀаммадил мурид, ХӀумайд афандиясул муридлъун жив вукӀарав камилав чи Сасикьа ХӀусейница гьадин хъвалеб буго: Гъурбаталъул шагьид ЯгӀсуб МухӀаммад, гьаб ХӀумайд афанди накъуллъараб мехалъ хъвараб жо буго, цо кӀиго-лъабго мухъ цӀалун тела алъулги. Гъурбаталъул шагьид ЯгӀсуб МухӀаммад, рагӀичӀебищ дуда ХӀумайд хванилан, дур маъзуну тӀарикъ ХӀумайд афандил хӀал хьана, я устар, барзахалде ун. Гьандихъ тӀамун тараб Кавсарул Расул, ракьулъ къана гури, хирияв устар, дур гьидаяталъул канзул карами кинго хутӀичӀоха нижеда гьоркьов. Хварал чӀагоязе кумак кӀудияв, вачана Бичас гьеб доб алжаналде, Расуласул тӀарикъ чӀаго гьабизе яхӀ бахъун хьвадарав ЯгӀсуб МухӀаммад, хӀеле Аллагьасде ХӀабиб гьоркьов ккун, шаригӀат тӀарикъа тӀокӀинабеян. Киналго агьлуллагь къваридго руго, гӀулумазул къади къватӀив вахъиндал, нижер къутӀбул бала ХӀумайд афанди, Бичас нахъ вачиндал ниж хӀайран руго, абун гьадинал рагӀаби руго гьев ХӀумайд афандиясул хӀакъалъулъ хъварал, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго, диналъул вацал. Доб МухӀаммад ГӀариф афандиясе, къуддиса сирругьу, гъоб цебесеб дарсалда бицун букӀана нилъеца гъоб, МухӀаммад ГӀариф афандиясде щвараб гӀелмуялъе кьучӀ тӀамуравги, гъосда хадуб кӀвар кьуравги, жиндихъе, гьандихъе вачӀа абунги, гьединго гьоре араб мехалъ дове вачӀа абунги гьев тадбиралде гьесие тарбия гьабурав чи нилъер къутӀбул бала ХӀумайд афанди вугилан бицунеб букӀанаха чӀахӀияз, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже бокьун буго, диналъул вацал, бицине букӀине ГӀуриса кӀудиясул, ХӀусайнил МухӀаммад устарасул, къуддиса сирругьу, жив гӀелмуялъул ралъад, жив кӀудияв тӀарикъаталъул бахӀру, гьесул хӀакъалъулъ СагӀид афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу: «Дудейин гӀарз бугев ГӀуриса эмен, адаб тун кканиги дун васлъун теян, дир дагьабго гӀелму гӀемер гьабеян, гьаре Аллагьасда АхӀмад гьоркьов ккунилан», – абун, СагӀид афандиясги абулеб буго ГӀуриса кӀудиясул хӀакъалъулъ. ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу, 1862 абулеб соналъ гьавун вуго, ХӀумайд афанди 1868 абулеб соналъ, ЯгӀсубияв 1885 абулеб соналъ. Бищун гьитӀинав вукӀун вуго ЯгӀсубияв, гъос гъов гӀумру къокъав вукӀингилан, камилал чагӀи киналго рукӀананиги, ХӀасан афандияс тӀоцебе тӀарикъат гьабизе гъов тӀамун вуго, хадув ХӀумайд устар тӀамун вуго, хадув бищун гӀумру халатав, гъозаса бищун кӀудияв ХӀусайнил МухӀаммад устар тӀамун вуго. Гьев гьавун вуго 1962 абулеб соналъ ГӀуриб росулъ. ХӀусейнилан абун цӀаларав гӀалимчиясеха. Гьев ХӀусейн доб заманалъ нилъер магӀаруллъиялда ругел гӀадамазул бетӀербахъи ЦӀораласан букӀидал, ЦӀоралда нахъе хьвадулев чи вукӀун вуго гьев ХӀусейн. Гьенив гьесда Жабраил афандиги, къаддасаллагьу асрарагьум, вихьанилан абун бицунеб букӀун чӀахӀияз, гьев гьесда дандчӀванилан абун. ГьитӀинго гӀажаибав гӀамал-тӀабигӀат берцинав, бахӀарчияв чи вукӀуна, гӀолохъабазда гьоркьоб цӀар бугев чиха, ас бугев чи вукӀуна ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу. РитӀухълъиялъул рахъалъги, бажариялъул рахъалъги, хӀелмуялъул рахъалъги, кьвариялъул рахъалъги жинда жо бажарулев чиха. Гьанже гӀелмуги тӀоцебе инсудасан цӀалун, къаддасаллагьу асрарагьум, хадур гьенир ругел, гӀурил ругел чӀахӀиял гӀалимзабасан цӀалун, гьедин къватӀи-къватӀи цоги-цоги росабалъги кӀикӀуни гьениса ведиги мутагӀалимлъун вукӀанила ГӀуриса кӀудиявилан абулеб буго, къуддиса сирругьу. Гьев доб заманалъ чӀахӀиял муридзабиго гӀадин, тӀоцеве ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул тарбиялдеги лъугьарав, лъугьун вукӀанила ГӀуриса кӀудияв. Амма гӀелму батӀинияб гуребгиха, загьирияб гӀелмуялъул рахъалъ кутакалда лебалав чи вукӀанила ГӀуриса кӀудиявха. ЦӀакъ загьирияб гӀелмуги цӀакъ жинда лъалевха, фикъгьиял масъалаби, суалалги жинца аскӀов вачӀарав чиясул тӀуралев, гӀелмуялъулги цӀакъ цӀубарав чи вукӀанила ГӀуриса кӀудияв. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажиясул тарбиялда ГӀасаб хьвадулев вукӀанила ГӀабдурахӀман-хӀажиясул гъовха. Аби бугоха, доб нижер умумузул мажгиталда жанир ХӀасан-афандиги вукӀанила, ХӀумайд-афандиги вукӀанила, ГӀуриса кӀудиявги вукӀанила, киналго щвараб мажгит бугила гъоб ГӀабдурахӀман-хӀажи доб росулъ вугев заманалъ. ГӀабдурахӀман-хӀажиясул мина, къаддасаллагьу асрарагьум, цин зазилъи, мочӀолъи гъве вукӀиналде дова росулъ ва мажгиталда тӀадехун букӀун, гьагъал рачӀаралщинал чӀахӀиял нилъер устарзаби гьенир дарс цӀалунги, гьединаб бахӀсаздаги, гьедин устарасухъе рачӀараб мех, гьенир сордо-банги гьенир мажгиталда гьенир рукӀайилан абун жер чӀахӀиял чагӀияца бицунеб букӀана гьебха. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажи накълулъун хадуб ХӀасан-афандиясул тарбиялде лъугьуна ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу. Доб заманалъги ГӀурибгиха цӀакъ бергьа-бергьарал гӀалимзаби ругеб бакӀ букӀун буго. Гъоб нилъер Дагъистаналда матӀбахана букӀиндалха тӀахьал кьабулеб. дов Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан апандиясул тӀахьал кьабейилан абун гьарун, цо кӀиго тӀехьгун кьабичӀила гъосилан абулеб буго дов ЧӀохъа Мавраевли абулев чиясул. Жакъа гъоб Буйнакскиялда мадраса бугеб бакӀалда, гъоб улицалда гъоба букӀун буго гъосул гъоб матбахана, типография. Гьанже гъосул гъова вугев катиб ГъазимухӀаммадги вукӀана гӀуриса хъат берцинав чиха, гъова вугев гъоб лебалав чи. Гьадав нилъер ГӀалимухӀаммадил, гьанже хадув хварав гӀалимчи, рахӀимагьуллагь, гъосул кӀудияв эменищ вукӀарав гъов вукӀун вуго ГъазимухӀаммад, гъовги хъвадарулев чиха. Гьанже гъоб нилъер магӀаруллъи магӀишат гьабизе цӀакъ захӀматаб бакӀ бугелъул, дол цӀакъ цересел умумул цӀоралде дурехун, гьанже хадусел лъарагӀлъиялде гӀодоре нилъер хьвадулел, гьанисан унаго ГьаракӀуни, гьимахалъ гьабги цо магӀишат гьабизе гъохьиндаллъи букӀун гъура рещтӀун, гъурасан ГьаркӀасуни ун, гъурасан Гъазданущи ун, гъодин унел рукӀун руго чӀахӀиял чагӀаздаги дандбан гъозул амруялдалъун, гъозул изнуялдалъун гӀурусел кӀудияв ТӀаса Гъазданущи щола. Къаддасаллагьу асрарагьу. ТӀаса Гъазданущи щвараб мехалъ ва нилъер Сайфулла къадиясда дандчӀвала, Сайфулла къадиги щурав вугев чи вугелъул, гъовги вихьула гӀурусел кӀудиясда. Гьединго ХӀасан афандиясухъ рачӀунев гъов Къамаруддинилан абулев кӀудияв мурид, гъов ватула ва ГӀабдурахӀман хӀажиясе гъол хобалал гьарураб бакӀ босизе кумек гьабурав. Гьебмехалъ киналниги дов ГӀабдурахӀман хӀажи хӀежалдаги вукъун, гӀевде вачӀунев васасеги кумек гьабун, гъов вас унту рокъовеги вачарав, Сайфулла къадиясе гъов ракьги босун, гъов Сайфулла къади вукъулеб бакӀги жинда бихьизавун вукӀарав Къамарудинги ватула ва Къамарудинасги кӀудияб рохел гьабула, гӀурусел кӀудияв гъове вачӀараб мехалъ. ХӀасан афандиясул мактубатал руго гӀемерал гъоба ХӀусен МухӀаммад афандиясда, гъоб лъарагӀлъиялда ругел муридзабазе тӀадкъаял гьарулел, гъозда малъулеб куц. Гъол мактубатазда руго гъол лъарагӀ мацӀалъ хъваралгиха, муракъаби гьабулеб къагӀидаги, довги гьабги гъол гӀурусел кӀудиясда гъозие бицине букӀине. Щай абуни гӀурусел кӀудияв, къаддасаллагьу асрарагьум, киналго, гъол гӀурусел кӀудияв лъарагӀ мацӀ лъалев, даргин мацӀ лъалев, ва ругев лакец мацӀ лъалев, ва лъарагӀлъиялда вавги бокьараб мацӀ лъалев чи вукӀиналъ, гъодин ос гъодин хъварал руго ХӀасан афандиясул магӀарулалъ бугеб жо гъол лъарагӀалде буссинабун гъол муридзабазе букӀинеха. Гьанже гъоб Гъазданущи вугеб мехалъ, гъо жамагӀат цо дагьаб мехалъ дибирлъи гьабула гъоба ос, гӀадамаз жамагӀаталъ гьарун. Хадуб гӀезегӀан заманалъ будунлъиги гьабулев вуго. Гъоб будунлъунги дибирлъунги гъова вугеб мехалъ, гъоб ТӀаса Гъазданущи букӀа, гъоркьа букӀа, жегицин Буйнакскиялда ругел гӀадамал рачӀун рукӀанила гӀурусел кӀудиясухъе суалал рорхизеха. Загьирияб гӀелмуялъул суалал цӀех-рех гьабизе букӀине, ишкал ккарал жал гӀурусел кӀудияс рорхулаанила гъоб гӀадамазулха. Гьанже гъолдаго цадахъ гъов тасаввуфалъул, тӀарикъаталъул чи вукӀинги гъол киназдаго лъаларищха? ВукӀананиги гъол гӀадамаца, гъоб гӀадамазда абулаанила гӀадамаца, нужер ишкал ккараб жо магӀарулав вуго, гӀуриса ХӀусен МухӀаммад гьесда цӀехейилан абун. Гьанже гъов доб заманалъ магӀарухъ гӀадамал рекӀуне перекрёстокил абулеб жоха, гъоб рагӀалда гӀадамал чӀолеб бакӀ гьанже доба рагӀалда букӀананиги, цебе букӀун буго Маслопромги тун гьанибехун, тӀоцебесеб улицайилан абулеб гъоба, гъоб ГӀасаса махӀалил рукъ букӀана бугеб бакӀалдаха, гъоба чӀолел рукӀун рагӀалда. Гьанже гъоб эхеде рекӀине, яги Гъаздануще уневги гъова чӀолев вукӀун, магӀарухъе уневги гъова чӀолев вукӀун вуго. Гъова чӀун вугев ХӀусен МухӀаммад афандиясда аскӀов вачӀуна гъов Буйнакскиялда вугев имам, ва гъов чӀун вихьараб мехалъ, гьанинца бихьилила асул хӀалилан ватила гъов имам, ососда абулев вуго, тӀарикъаталъул щиб кколеб бугиланха гӀурусел кӀудиясда. Ос абун буго, тӀарикъат, имаха, тӀарикъат-марикъат жинда лъаларо, гӀелмуялъул цо чияс квер бегьараб бакӀалде квер бегьун бугилан абун ккола жинца, дурго ишкал ккараб жо батани гьикъе жиндайилан абун гӀурусел кӀудияс гъов Буйнакскиялда шагьаралда вугев имамасда. Гьимахъ гъос тӀокӀаб жоги гьикъунечӀо, гъовги гъосдаса нахъе ун вуго. Гъоб Гъаздануще вугеб мехалъ, цӀакъ гӀемерал кагътал руго, ХӀасан афандияс хъварал мактубаталда руго. Жеги кагъат буго гъоба, ХӀасан афандияс жиндир квералъ хъвараб Дибирас МухӀаммадихъе. Жинди бокьун буго гӀуриса ХӀусен МухӀаммаде ТӀарикъаталъул ижаза, изну кьезе букӀине, дуца истихараги гьабе, дуе загьирлъараб жо жиндеги баян гьабе. Щай бокьун бугеб абунани, дие бокьун бугил абулев ХӀасан афандияс лъарагӀлъиялда бугеб тӀарикъаталъул гор свере гӀатӀид гьабизе. МагӀаруллъиялда ругелъулха лъарагӀлъиги гъорлъе бачине букӀине абун, гъодин, ва вугеб мехалъ гьадин истихара гьабейилан абун, ЯгӀсубияс хъвараб кагъат буго. Гъоб кагъат ХӀасан афандияс хъвараб, гъодин гьабе, гъос изну кьезе букӀинилан абун. Гъодинна камилав чи цоги гъоб кагъатазул гьоркьобха гъоб батараб жоха, гъоб кагъат ва мактубаталда бугеб. Жинда рагӀанила Сайфулла къадиясги хъизан гьабураблъиха, дуцаги гьениб щвараб меха, гьениб цоги хъизан ячараблъиги жинда лъалила. Жив вохизеги воханила, щай абунани, цоги аварагасул суннат нужеца чӀаго гьабун бугелъулила. Аллагьас нужер гьеб гьабураб дурги, нилъер Сайфулла къадиясулги гьабураб регьинги баракат бугеб батагилан абун, гъоза регьин баркарабги буго ХӀасан афандиясул кагъат мактубаталда, къаддасаллагьу асрарагьум. Дин, 20-гӀан сон гьениб гъазанущиги бан, гьанже Дибирасул МухӀаммад, гьав ГӀуриса кӀудиявха, къуддиса сирругьу, эхеде вахъунаха. Гьанже эхеде росулъе нахъвуссуна, ГӀуриса кӀудияв. Гьанже, ой, ПатӀимат, хизам, гъосул росулъеги гъой, росулъе ячарай хизам хун хадуб, ГӀуриса кӀудияс, къуддиса сирругьу, гъотлъа чӀу ячуна. Гьанже гъотлъа чӀуги ячун, гӀури йикӀуна гъотлъа чӀугиха ПатӀимат. Ой, гьанже ПатӀимат ихун ячарай гъотлъа хизамха. Гьанже доб заманалъ, рагъул заманги тӀаде бачӀана. Жеги гьанже гъоб бицунагоха, цоги гьанже гъоб кагъат, гъоб бициналде цебе ккун бицина цоги. ГӀуриса кӀудиясул вукӀуна гӀолохъанчи вас. ГӀелму цӀалулав жив хваравха. Он ясаз рукӀидал ГӀуриса кӀудияс гъов вас хвараб мехалъ, ХӀасан афандияс хъвараб кагъат ва кутакаб кагъат. Гъос абулеб буго, кӀудияб рохел бугила дуй, ХӀусен МухӀаммад, вас дуй алжан къачӀазе арав. ГӀелму цӀалулаго хварав васасул ажру кириги, дуй гьелдалъун бугеб ажруги, гьев вас нилъ гьаб дуниял къокъаб жо бугилаха, гьев нахъе ине нилъее захӀмалъи гурони, дове щвараб мехалъ нилъее цӀакъ кӀудияб гьелдалъун рохел бугила. Гьелдалъун нилъ щибниги пашманлъизе ккараб жо гьечӀилан абун, хъвараб кутакаб кагъат буго ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, ГӀуриса кӀудияс вас хвараб мех. Гьанже гъой хизам хвараб мехалъ, гъотлъа гъой хизам ячуна ГӀуриса кӀудияс. Гьанже гъоб чачаназде гочинавулеб заман тӀаде бачӀараб мехалъ, доб ГӀурисел чачаналде гочинавулел ругилан абун, къватӀир рахъине кколилан абун, гъо рахъине гьаб хабаралда ругеб мехалъ, гъой къватӀи яхъарай ПатӀимат, къватӀи яхъарай гъой гъотлъа хизам лъел цӀезе араб бакӀалда, гьалъ гъо цӀехолел руго росулъ вугев хӀакимасда, ва жий ГӀурисел гурони гъотлъал гочинавулел гьечӀелъул, жий имсул росулъе нахъе вуссун инаха абун. Аха мун, ани мун иччалаха, мун дурго рокъой ине мун иччалилан абун. Гьанже рокъов щвараб мехалъ гъолъ бицунеб бугоха ГӀуриса кӀудиясда. Гьадин абуна, жий гочинчӀого рокъой иччалилан абуна. ГӀуриса кӀудияс абулев, гьел матани жийго юлъилан гъотлъилан абунха. Гьанже Аллагьасда лъалаха, даги лъикӀ БетӀергьанасда лъаларищха, нилъ бицунеб жо мекъи ккелареб батила, иншаллагьу рахӀман. Гьанже довеги ун, дова чӀолаха ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, изну кьун букӀаниги гъолъул амру ХӀумайд афандияс. Гьанже дуца ХӀумайд афандиясе кутакалда захӀмалъи букӀанин абулебха, цӀакъ кӀудияб захӀмалъиха. ГӀодов вукӀараб мех гьабаб хьибил багьун, добаб багьун, гьал муридзаби гьагъадигӀан кигӀан захӀмат вукӀаниги ХӀумайд афандияс баччун бугоха захӀмалъи. Гьанже ХӀумайд афандияс амру гьабулеб буго ХӀусен МухӀаммад афандиясда. Гьанже мун 20-гоги, 20 хадуги соналъ бахчун бугелъулха тӀарикъат. Гьанже дуца гьеб жо 20 хадусон ккола гьеб жо бахчараб жоха. 24-абилеб соналъ Дибирасул МухӀаммадихъе 20 абилеб соналдаса хадуб изну кьунилан абулеб бугоха, къаддасаллагьу асрарагьум, гъобгу заманалъ гъолда хадуб гъозухъеги кьун букӀиналха, 25 абилеб, 26 абилеб соналъ изну кьун букӀараб мехалъ, рагъул заманалдаса хадуб ХӀумайд-афанди 22 абилеб соналъ дибирас МухӀаммад накълулъана, ХӀумайд-афандияс тӀарикъат гьабуна. Гъоб заманалъги ГӀуриса кӀудияв загьир гьабичӀого вукӀана. Гъолдаса хадуб ГӀуриса кӀудиясда загьир гьабе абун мехалъ гъос абунила, гьитӀинаб кӀартида кӀудияб гьир лъолеб бугилха жинда тӀаделан абун, гьав ХӀасан-афандияс жинехъе изну кьурав ГӀуриса кӀудияв гьаб гьабизе бокьуларого, гьагъаб жо жинца тӀад къагейилан абун, гьитӀинаб кӀартида кӀудияб гьир раччилъунилан абун, цӀакъ гъодин лъунани, гъос амму гьитӀинаб кӀартида кӀудияб гьир лъунани гъоб жо гъолъ баччиладай. Гьанже гъоб заманха цӀа захӀматаб заман, устарзабиги арал. ГӀуриса кӀудиясухъа, къуддиса сирругьу, рокъореги рачӀун хӀукуматалъулаз кагъат босулеб буго, дуца тӀарикъат гьабулеб бугищ абунха, духъе гӀадамал рачӀун ругищилан абун. Жиндирго хъатӀалъ хъвараб кагъат буго гъосул, дун шайихги гуро, дица гӀадамалги къабул гьаруларо, гьеб мехалъ абун, тӀокӀаб гьабизеги гьабулеб букӀун батани, гьабизеги гьечӀилан абун расписка босулев хӀукуматалъ, гьагъадин гьав рокъореги рачӀунха. Гьагъадин хӀинкъараб заман букӀананиги, гьел устарзаби ккун хадуса заман бугелъул, ХӀумайд-афандиясги ГӀуриса кӀудиясги кӀудияб захӀмалъиги къварилъиги бачун, нухда тӀоритӀана. Гъоб распискалда хъвалев дун херав чиги вуго, дица нухда шайихлъиги гьабуларо, жинца гӀадамалги къабул гьаруларо, жинца гьеб лъул щибниги жоги гьабуларилан абун, гьедин хъвалев буго гъосул. Гьанже гъоб, гъолъха гъоб ХӀумайд-афандияс абулев араб, къуддиса сирругьу, кутакалда захӀматаб заман буго гьаб, гьаб беццулелги рукӀуна гӀадамал, гьаб тӀаде бачӀараб гьаб свериялъ нилъее гьабун тараб захӀмалъи, гьаб захӀмалъицин нилъеца бигьаго баччилаан, нилъер устарзаби, чӀахӀиял устарзаби ккун инчӀищ гьаб тира свериялъилан абун, абулев вукӀанила гъов ХӀумайд-афандиясилан абун, абулеб, къаддасаллагьу асрарагьум. Доб гьанже бицине гьав, бакълъухъа доб ГьитӀинул МахӀамдил ав Махмуд Къебед вукӀанаха, лъикӀав чи вукӀун гъов. Гъос бакълъареца жо цое бицуна, кидаго мах бухулев чи вукӀун гъов, гӀадамазе печалги гьарулев, хӀалтӀиги гьабулев чи. Гьанже гъос, амму тӀокӀаб жинца гьабизе гьечӀо, къваригӀарасе квартӀа кьун, къваригӀарасе гъоб Махул Къебедасул алатал кьун, кинабго бикьун букӀун гъос. Гьанже щай абураб мехалъ устарас кьураб жоги гьабизе ресги гьечӀо, гӀадамазул къваригӀел тӀубалеб жо кида лъан вукӀинилан. Гьанже гъодинги тун, гъоб ГьитӀинул МухӀаммад, Аллагьас мунагьал чуреха, устарзаб цӀа хирияв чи вукӀун гъов. ГӀисдарил магӀарде араб басищ букӀара гъосул, гӀачӀарищ букӀара, гъоб жо тӀагӀун гӀемерав сверун вуго. ГӀемерав сверун вугеян гьанже Дибирас МухӀаммад щун вуго, гӀасави щун вугелъул батичӀо гьажинан щун ан гӀачӀарилан. Дибирас МухӀаммад абун битӀун батун гьечӀилан. Гъо Махул Къебелъе щай дуца тарайилан. Дибирас МухӀаммад абун ГьитӀинул МухӀаммадида, ГьитӀинул МухӀаммадил, дуца Махул Къебелъе доб заманалъ хӀайван билиги кӀудияб магӀишат бугелъулха, кӀудияб хъизамалъул. Дуца Махул Къебелъе гьабизе рагӀи кье, жинца дур хӀайван бугеб бакӀ бицина. Ос амму кьуна устарилан. Кьун батани пуланаб бакӀалда, доб бакълъул мегӀералда пуланаб бакӀал жаниб бачин айла амму. Гьанже дос добги бачун буго, доб мехалъ нахъе гьабун буго ГьитӀинул МухӀаммад цо Къебелъе хвезегӀан. Гъого алатги бакӀарун кӀиабизе. Ос абулеб умугъ гъоб устарзаби ккаразаб мугъ мехалъ гӀадамада, я Аллагь, лъугӀаги, я Аллагь, лъугӀагилан. Абулеб умугъ гъоб квартӀа кьабун щинахъеги ханетлъер устарзаби ккурал коммунистал ругел гьалил абун. Я Аллагь, лъугӀагилан. Гъол гӀадамаца абулеб умугъ, я вас, нилъее доб дагьа-макъабниги, пенсия жониги, гъодинаб жониги кьолеб бугелъул, цидигӀан цӀа абуге ГьитӀинул МухӀаммадилан. Ос абулеб умугъ, я Аллагь, лъугӀаги, я Аллагь, лъугӀагилан абунха. Гьадин абулеб умугъ гъол устарзаби ккурал коммунистал ругел гъолин абунха. Гъодинаб захӀматаб заман букӀун буго гъоб замангиха. Гьанже жамагӀат, ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу, жиндирго рачӀарал муридзаби къабул гьабулев вугелъулха, къад ине бегьичӀони къаси ун, радакье унги, гъодинаб къайдал жин муридзаби къабул гьарулел ругелъул ГӀуриса кӀудияв, гьанже дол чачаналдасан жамагӀат нахъ буссараб мехалъ, гьаб жамагӀаталъе бокьун умаз гьав устарха гӀеведе вилълъайилан абизеха. Ва вукӀун гӀезегӀан заманалъ досие гӀеведе вилълъине бокьунги букӀун гьечӀо. Доб гӀурусазул жамагӀаталъ дов цӀакъ къабулги гьавун вуго. Дол досда рекъонги рукӀун руго. Гьанже Аллагьасул цӀарги бахъун, цин абун буго доб жамагӀаталъ кӀудияв чиясда гӀеведе вилълъайилан мунилан абун. Гьеб мехалъ гъозул гьариги къабул гьабун, кӀудияв гӀуриве нахъвуссунев вуха. Амма бахӀарчилъиялъул рахъалъул бицанани, кутакаб бахӀарчияв чи вукӀанила гъов. Гъов, дица дов гӀуривги бицун букӀана гъов. ГӀабдуразакъ МахӀамадица, кӀудияв мурид вукӀина ГӀабдуразакъ МахӀамад. Гъоб зикраби хисулеб мехалъ, гӀурус кӀудияс абун гъосда, надалде хивал гьабейилан абунха, надалде балагьейилан абунха. Гьанже гъоб гъосул пикру цоги бакӀалде щун букӀана, гӀурус кӀудиясул нодо бакьулъ килищ тун куму, дица дуда надалде балагьейилан абун гурищилан абурабилан. Гъов ГӀабдуразакъ МахӀамадица абулев вукӀанила, гьанжегицин унтулеб бугил гӀурус кӀудияс гъоб мехалъ тункараб килищилан абунха. Кьварарав чихо. Гъоб, доб заманалъ машин букӀинчӀелъулха, дуре гьаниб хьвадизе, гӀурусдухъ тӀа хьвадананиги росабалъе рилълъун унел рукӀидал, риидал къоги букӀун, гъоб, мисал, Рамазан моцӀалъ букӀаниги, гъол моцӀаца тӀаде унареб жо букӀинчӀелъулха, щай абунани, гьадин гьанже гӀадин постоянно хьвадулеб букӀинчӀелъул, гъоб кӀалкку моцӀ букӀаниги абулеб гъоб, дида ГӀусман-хӀажиясги ГӀаср МахӀамадица гъоз бицунеб букӀана гъоб, гъозул гъов гӀелмуялъул устар ХӀажияс МухӀаммадги ва вукӀана гъов ГӀабдулмажид МухӀаммадилан абун, Шазалияб тӀарикъаталъ изну кьурав чи ГьоцӀалъ, къаддасаллагьу асрарагьум, кӀиязулго, гъол гьанир рещтӀун гьаниса тӀаде щолел руго дуре устарасухъе. Устарасухъе гӀури, гӀури рахунев гьал. ГӀури гьадаб нухги бахун, гьадаб нухги тун лъутӀае щвараб мехалъ, гъоза кӀудияв рокъов ватулечӀо. КӀудияв рокъов ватичӀеб мехалъ, вачӀинегӀан чӀолеб жо гьечӀелъул, ХӀажияс МухӀаммадица абунха, жакъа нилъеца киса вачӀунги вачӀинегӀан нилъ балагьун чӀелаанха. РикӀине машинабиги руго, гьаб метергищ дун гьанив вилълъине абула нилъеца. Гьеб мехалъ рачӀинегӀан чӀелилан абун чӀола, кӀудияв хӀаял чагӀи рокъов гьечӀеб мехалъ, ХӀажияс МухӀаммадица абун, ГӀабдулмажид МухӀаммад рилълъанахъейилан. ГӀабдулмажид МухӀаммадица абун, я вац ХӀажияс МухӀаммад, ГьоцӀалъ рахъараб гьаниги рилълъун, гьанис тӀаде рилълъунги рилълъун, кӀалкку моцӀги. Гьанис нахъе рилълъайилан абун, устарги вихьи вищ рилълъине абун. Гъос абун, ГӀабдулмажид МухӀаммад, нилъее щолеб жо щвана. Рилълъанахъейилан. Гъос кӀиябизе абураб мехалъ, гьеб мехалъги абун гъос. Я вац, рилълъа. Гьададин кӀудияв чиги вихьичӀо нахъе рилълъула дол дурас. Гьале гьагъадинаб адаб, гьале гьагъадинаб букӀунаанила гъол чӀахӀиял чагӀазул цӀакъ гъозул гьабулебха. Къуддиса сирругьу. Адаб балагьун кӀудияс абулилан абулеб ишха, гӀуриса кӀудияв вихьарав чи, ясда жохӀалъул цӀакъ хъваларилан абун абулев вукӀанилан бакълъун кӀудияс. ГӀажаибав чиха вукӀанила гӀурус кӀудиявилан абун. Гъоб цебесеб дарсаялда бицун букӀин гъоб гӀурус кӀудияс абулеб буго, жив къахӀи щвараб мехалъ, жинда дова дибирасул МухӀаммад диш вукӀин нахъе вачӀараб мехалъ лъачӀо, жив ХӀасан-апандияс жани ахӀана, жани ахӀараб мехалъ жинда устарасда цеве гӀодов вукӀарав цо мурид вихьана, гӀемераб нечеялъ гъосул бетӀер гӀодов цулеб букӀанила, гъоб нодо цулеб бакӀалдайилан абунха. Гьев гӀурус кӀудиясда ракӀалде кколеб буго, гьадигӀан цӀакъ ХӀасан-апандиясда цеве гӀодов чӀолев чи гьав чи щив чидай вугев. Гьагъаб жиндирго черхалъул сипат-сурат лъалареб къагӀидалда. Гьанже гьав чини инса лъачӀого чӀелалилан абун гӀурус кӀудияв, къуддиса сирругьу, нахъе чӀун вуго, ХӀасан-апандияс дугьаса нахъе щив вачӀунев балагьизе. Гъосда хадув гъов гӀаса дибирас МухӀаммад вачӀунев вахьун вуго. Гъос абун гӀемераб бакӀалда бицун буго гӀурус кӀудияс. Жинда гьадин ватана гьа дибирас МухӀаммад, жинда гьесул сипат-сурат батӀа абизе лъачӀо, гӀемерав устарасукьа нечеялъ гъосул ом нодо гъуба гӀодоб цулеб букӀанилан абун бицанила гӀурус кӀудияс, къуддиса сирругьу. Гьанив муридзаби ругелъулха, изну кьуралги, кьезе щваралги, цере ккаралги, чӀахӀиял муридзабазул цӀун бугелъулха ХӀасан-апандиясул тарбиялда гӀурал. Гьанже гъоб Дибирас МухӀаммадги Лачинги, Ингвардахъа Лачинги, дуаса нахъе рахъизе Дербенталде иналъул суал 1959-абилеб соналъ гӀурусаб кӀудиясда данбала, МухӀаммад ГӀариф афандиясги, бакълъухъа кӀудиявги. Данбала тӀокӀав чиги гьечӀогоха. Махал гӀемер къватӀианани хӀукуматалъ жеги къуватал бугеб заман бугелъул гъоз гъов вукъарав чи вахъизе виччалищ? Гьанже гъодин данги бан вахъизе унеб мехалъ, бакълъухъа кӀудияв къуддиса сирругьу, дос доб лъугьаса эхе, МухӀаммад ГӀариф афандияс хабар бачӀун, лъугьаса эхе вачӀайиланха дой ине. Гьаниб Датунада гьаниб ГӀумар МахӀмадихъ рещтӀун вуго. Гъос сордо гьаниб бан буго гъос, бакълъухъа кӀудияс. Эхе ине вугилан абунгун гъос, доре ине вугилан бицун букӀун гьечӀо. Гьанже гъотӀоса гъо бицина, нахъ вуссун вачӀун мехалъ гьанир рещтӀун вуго. Э, вац МухӀаммад, гьадин унел ругилан бицин бегьиларо анищил абун гъос амму, жинда МухӀаммад ГӀариф афандияс лъидани бицунги амму кӀалилан. Бакълъухъа кӀудияс гьединги амму. Гьанже гъозда данги бан унел ругелъул хадуб вахъизе вукӀине. Гьазул бицен букӀараб хӀисаб бугоха, гьанже Аллагьасда лъалаха чӀахӀиял чагӀазул щиб букӀарани. Дибирас МухӀаммад вахъун тезе вукӀинеха. Дов ЯгӀсубиясул вас Расул вукӀун вуго дов эмен вукъилал мех дуваха. Гьанже МухӀаммад ГӀариф афандиясда макьилъ лъил абулеб буго, гьанже Аллагьас лъаларищха, Лаченица амму ракӀ гъезе вукӀарав ГӀас МухӀаммадги вахъун, жив гьанищил толев вугилан абун, гьедин гӀурусаб кӀудиясда дандги бан, гьениса Лачинги вахъанила цадахъ нахъе. Гьедин гӀурусаб кӀудиясул тадбиралдаха. Дун чӀахӀиял чагӀиха гьанже ругелги нилъер устарзаби. Бищун кӀвар кьолеб жо бугоха суннат цӀуниялда гъоз. Кинаб батананигиха суннат цӀуниялда кутакалда кӀвар кьолел чагӀи гъол, гӀурра рагӀалда вугев гӀурусаб кӀудияс, къуддиса сирругьу, гъов цояс лъим кьолеб мехалъ, гъов васда цӀун кьолеб гъов кружка тӀасан чвалгьун гӀодо араб мехалъ гъос амму исраф гьабугилан. Жакъа нилъеца гьабулеб исраф гьаб цӀун бачӀунеб жо гъов васан гьанихун кьолаго, ракьалде чвалхун араб жо, дуца исраф гьабулеб амму гӀурусаб кӀудияс. Гъобго жо, доб лъица бицун, къелеса ГӀусман-хӀажияс абуна, ГӀабдул афандияс гъор рукӀанила, нахъе жал тӀоритӀизе къватӀив вахъарав вачӀарав ГӀабдул афандияс, гъоб кванан рахъараб мех кверал чунеб мех, гъоб крант жинца гьуккунила гъос. Гьанже гъоркье бегье кверил абулаанила кӀудияс, рагьун, квер цӀураб мех къалаанила чуризе. КӀиабизеги рагьун, къалаанила, исраф бегьуларилан. Гъоб чӀахӀиял чагӀаца, гъоб муфти кӀудиясги, къуддиса сирругьу, гъоб цо тӀарикъаталъул бицунеб мехалъ, саблакъайсул бицунеб мехалъ, суннат цӀунаралги гьал руго, гьеб мехалъ бидгӀаялдасанги бацӀцӀадаб гьаб тӀарикъатги гьал чагӀи ругилан абун гъоб кӀудиясулги буго гьалаб вагӀзаха. Гьанже гъоб цоги гъоб гӀурусаб кӀудияв гьикъулеб бугелъул доб чи хвараб мехалъ ва къватӀив хварав чи вугьун гъозулха эхе, нилъеца гьанже эхе хваравги эхеде вачунелъул, кӀудияс амму рахӀисаб буго, кӀудияс амму буго, гьев чиясе щварабниги кири апараглъуда хун букӀана, нуца гьеб кириги хвезабун гьанив вачун вачӀана гьевиланха. Ва вукъун вукӀараанани, апараглъиялъул цо Аллагь гурхӀи букӀана гьев чиясдайилан амуха. Нилъецаги кинав чи хварав ругеб бакӀалдилан эхеде вачунаха, ватун вукӀаран гьесие кири цӀикӀкӀараб букӀинилан абун, абунила гӀурусаб кӀудияс, къуддиса жин гьикъараб мехалъ. Цоги гъосие суал кьун букӀанила гӀурусаб кӀудиясе, гӀурусай ячине бегьилелдай, гъолъ ислам босизехъин бугиланха. КӀудияс абунила, гьанир ругел цин бусурбабаца капурзабазул гӀамал берцин бихьулев вугеб, гьелде руссун ругел гьал, гьей гьанир щиб ячуней гьейилан абун, кӀудияс абун вачияс ячунги речӀчӀулилан абуха. Гьедин 100-ялда хадуб сон гӀумруялъул бананиги, муридзаби къабул гьарун, жиндихъе рачӀарал чагӀиги, гьезда гӀелмуги, тӀарикъатги кинабго нухтӀаги бачун, нилъер кӀудияв, къуддиса сирругьу, гӀурусаб кӀудияв накълулъана гьаб дуниялалдасан. Доб ХӀамза, Инхоса кӀудиясе, къуддиса сирругьу, изнуги гьабун, ХӀамзат афандиясе, ижазаги изнуги гьабун, берцинаб къагӀидалда аскӀор рачӀарал муридзаби тӀоритӀилан абун гьезда амруги гьабун, гьаб нилъер панаяб дуниялги тун ахираталде ана гӀурусаб кӀудияв, къуддиса сирругьу. Доб дол гӀадамаца доб гъогъотлъ доб мажлис бугеб мехалъ, гӀурусаб кӀудиясул бицел абун дуба тӀадкъан букӀан дида, дуба дица тӀадкъараб мехалъ, дица абун букӀан дуба авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Мадиналъул агьлу Ясрибалъ киниги, Ясрибалъул агьлуялъ киниги, гьал гъотлъ росдал жамагӀатаца гьедин къабул гьавуна Мадиналъул агьлуялъ авараг киниги гӀурусаб кӀудияв. Унеб мехалъги дозул гӀадамацаги бицуна, гьазул гӀадамацаги абула, гъотлъа кигӀан жив вугеб бакӀ букӀананиги, доб гӀадамаца кӀодо гьавун, кӀудиясе гӀеведе инице бокьун букӀинчӀилан абун абулеб бугоха, гӀурусаб кӀудиясе, къуддиса сирругьу, ине бокьун букӀинчӀила гъосилан абуха, дин вукӀанила гьелан абун. Я БетӀергьан Аллагь, гӀурусаб кӀудиясулги, гьесул устарзабазулги, гьезда хадур рахъарал гьезул изну кьурал маъзунзабазулги, нилъер устарзабазулги Аллагьас даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракат-шапагӀат нилъеги щваги, гьезда аскӀун нилъ къабулаллъунги гьареги, диналъул вацал.